Бексултанов Муса. ЧӀир. КӀант чегӀавора шен нанас. Нанас еттара кӀантана: «Хьан да вал хьакхийца», — бохуш. ЖӀаьла санна хьан наха вийна да. КӀант воьлхара, эгора кӀант. КӀантана лата лаьара. Ненах лата, дуьненах а. «Хьан да вало», — олура нанас. «Тергалве, ма вицве, юьхь-сибат даккха цуьнан». КӀант воьдура, халла воьлхуш. КӀантана ихна а кӀордийнера, тергалвина, хьаьжна цуьнга. КӀант жима вара, бер дара кӀант, кӀантана ловза лаьара. Шен хеннарчу берашца ловза, орган чохь лийча, и дан. Ненан маьхьаро лоцура кӀант. «О, мичахь ву хьо, ваъ? Мичахь ву хьо? Ва хьан да хьакхийца волларг, котам санна наха вийна да». КӀант воьлхара, ненан мохь хезча. КӀант хебара, лечкъара кӀант, Ӏуьрг дайна хьийза дахка санна, ведда вала меттиг боцуш, ненах чу ван а ца ваьхьаш. Нанна каравора Ӏуьйранна кӀант хьаьвди чохь, кӀеса санна хьаьрчина Ӏуьллуш. ГӀаттавора нанас, чу вуьгура, вузвора, хьостара. «Нана елхьа», — олура нанас. «Хьан елхьа, жоьра нана. Со цу хьайн дена дуьхьал юьхьӀаьржа ма яхийталахь. ГӀолахь цига, ларвелахь, хьажалахь цуьнга, тергалвелахь. Стаг хено хуьйцу хьуна, 10-15 шо зама а яьлла, иза кхечахьа ваха водахь. Ца вовзал хийцалуш кхин стаг хир ву хьуна цунах. Сурт эцалахь, сибат цуьнан. Дукха чӀираш йохку хьуна цунах. Иза лечкъар ву хьуна тӀаккха. Нахе ма кхачийталахь, чӀир лахалахь сан цӀийнан дена. Кхаъ баккхалахь хьайн нене, хьайн дена чурт дохийталахь. Со цкъа хелха хьовзийталахь, ког биллал йоцу хӀара кӀаша санна коган шера майда еш. Сан куьйгаш тӀемаш санна со лаьттара стигал ойуш». КӀант гӀаттаза а гӀаьттина, набарха а валаза, шуьри чу эцна сискал а яа гӀерташ, тийсалора. Шура Ӏенаш, сискал юуш, ненан хабар туьйра долуш санна чаккхене сатуьйсуш, туьйранна хазачу чаккхене. Нанас кӀант араваккхара ловчаш беш, куьг тухуш, марцӀан беш, «Же, варелахь», — олуш, «ларвелахь, дика хьажалахь. Хьан да цо вийна хьуна, ахь иза а вен веза хьуна», дог лоцуш, дагах тоьхна, цхьана метте уьттаз тухуш. КӀант гӀоттара, араволара, кӀант воьдура цуьнга хьажа, цу стаге, нах бойучу, нах кхоьручу хьаькаме хьажа. КӀантана иза говрахь гора, кура сецча Ӏаьржачу говрахь, тӀаьхьа йоцучу кожанкица, хурашка тӀаьрскан, Ӏаьржа аьткаш а, хен тӀехь кхузу тапчан хумпар а. Говр цхьамма дӀалоцура, кхечо луьйту. И хьаькам говрара вуссуш, НКВД-н коьрта хьаькам. Наха го бора, марбетталора, охьатаьӀара, сецара, нах къежара, боьлара цунна. Стаг кхосс-кхоссалуш НКВД-н и хьаькам, ши-кхо гӀатта долчу лами тӀе тӀам тохарца хьоса санна хьалаволара къайраволуш. КӀантана говр хазахетара, хьаькаман Ӏаьржа говр, тӀеваха ца ваьхьаш, нанас чӀогӀа дихкинера ша мила ву вовзийтар. Геннара говр тергал а еш, цуьнан егор, Ӏуьйш гаьллаш, ша лаьттачохь хуьйцу когаш, кӀарула Ӏаьржа еха кхес цуьнан, цо керчо бӀаьргаш а. КӀантана цуьнан гӀап гора, юха а, хьаькаман йиъ ков гӀап, тӀулг керца лекха йина ши стаг тӀекӀал хӀоттал лекха. Мех Ӏачаккхийр йоцу цу кертан чу доьгӀна ков а. КӀант водура, дӀавоьдура кӀант. КӀант бер дара, жима бер, кӀантана ловза лаьара. КӀант ловзара сарралц, гена дукхал тӀехвуьйлуш, орган чож уллехь соьцуш, ненан аз хеза доцчу, бераш цхьаьна, цаьрца луьйчуш. Нанас кӀантана нах буьйцура, Боки воӀ Мус вуьйцуш, Зохкин хаза я Даьрскан жоккхал. Цой-цой иза динера бохуш, ткъа вукхара кхин динера, шен ненан ден чӀир лехнера, дин боцчун дин беллера, цӀа доцург ваха хаош, воӀ воцчун воӀ хилла. Кхечун декхар шена тӀе лоцуш, ядучу йоӀан орца хезча йоӀ кӀелхьаръяьккхинера, бохуш цу ламанца мел хилла болу Ӏоттабаккхамаш кӀантана буьйцуш. КӀант човхош, чахчош, кӀентан са мех буьххье дуьгуш, дог харцдош, ир деш, дагах цӀера суй беш. КӀант кхуьуш кхиаволура ненан дагах, цо дуьйцучух, де дийне гӀайгӀане вуш, суьрташ гуш, цхьа хиламаш, цхьаъ вийна, кхин вайна бохуш, Ӏедало лаьцна ваьхьна бохуш, денна-денна кхачалуш нах, тӀепаза бовш, докъаза вахана, ваьлла я гина, хезна ала дийца адам а, я теш а воцуш. Дерриг а цига кхачалуш, циггахь довш, лар туьллуш. КӀант кхиаваьлча я кхуьуш, кӀентан юьхь тӀера чу Ӏаржлуш, нанас дуьйцу шен кӀантана. Хьо бер дара, дуьйцу нанас. 24 шаран 35 шо доладелла. Хьуна дагадогӀу хир дац, я и сурт юхакхолла а. Виъ вара кхуьш. Лаьцна валуш кхин цхьаъ волуш, нуьйран хӀоанах тӀаьхьа тесна, мушца дихкина ши куьг долуш, лаккхара охьабаьхкира уьш. Дукха йисте уьш гучубевлча, «ДӀакъайлавалахь, стаг, хьуна кол йолчу охьавалахь», — элира ас хьан дега, тамарш тӀера хьаьжкӀаш йохуш со Ӏаш, царах бӀаьрг кхаьчча. «Ас дина хӀума-м дац, хӀара кхош кегор бен», — жоп делира хьан дас суна. «Сан дешича ведда хиларх со ма вац баьхке», — аьлла. «Хьан дешича ма вуй веддарг, обаргех дӀа а кхеташ, кхарна бен а вац, чалахь бинчу муьжгаш чу хӀоьттина лаьтташ кхарна, цара ве аьлча шайн да, ваший а вуьйр волуш, кху жӀаьлешна», — ас шега аьлча, «Зуда, сацахь», — элира цо соьга. «Пхьагало кхера а лой, доккху хьуна шена тӀаьххьара эр», — аьлла. Со кхин йист ца хилар, малх дикка охьалестина, малх лахбелла хан яра иза. ӀиндагӀаш дуткъ дахделла. Вай бедан керта йисте схьахӀоьттира царах цхьаъ. Лаха Ӏачу соьга вист а хилла. «ХӀума кхоллур яра оха, я кара куьйга эцна а», — олуш. Суна деза ца делара, хӀума кхоллур яра цо аьлча. Кхин кечйина хӀума-м яц сан, ас олушехь, хьан да хьалагучувелира, цара лаьцна валуш волчу стагах бӀаьрг кхеташ. «ХӀара къедар мича вуьгуш ву аша? ХӀун динчунна?» — хоттуш бедан тӀе хьала а ваьлла. «Чудойр ду вай цкъа», — элира соьга юург хьахийнчо. Иза хиллера и хьаькам, наха лоьцуш волу Джебар, НКВД ву бохург. Хасран воӀ Джебар. Хьан дай и Джебар царна тӀаьххье кхин цхьаъ валуш чувелира. Ваша шиъ лакха хьалаваьлла, маьӀ-маьӀӀе дӀа а хӀуттуш. Лера алар делира чохь чӀогӀа луьш хезаш хьан да а волуш. Хьо суна уллехь вара церан говрашка хьоьжуш лаьтташ. Говраш гоьзанах дӀатесна яра. Вихкина валош верг цара охьа а ца хоуьйтуш ирахь лаьттара. Со сенни чуьра ахьар а эцна, и ловза цац схьаэца аьлла, лакха хьалакхевдича, герзан тата делира чохь, тӀеккъал кхузза доьаза долуш. «Зуда, иштта-м ца доьду хьуна хьо», хьан ден аз дӀа а хеташ. Цу чуьра аравохучо, Хьасранан Джебар, со даг тӀе схьа мийра тоьхна, бедан тӀера даьхни керта чу кхоьссира. ТӀулгаш тӀе корта кхеташ. Сан корта бойра дӀакхетта, цӀий кӀеш туьйсуш лерг тӀехьара. Юха хьала а гӀаьттина, со едда керта чуьра арайолуш. Дехьахула хьалахьаьжча, хьан да вара садалаза. Жимма дехьа-сехьара тӀома кӀилар схьа а лаьцна текхош чуьра аравахьаш. Вукху шимма ха деш волчу герз долийра 10-15 цӀа долчу кху вай жимачу юьрта тӀехула. Суна сайна хӀун кхийтар а ца хиира, кхетам чуьра ялар бен. Ахьа мохь хьоьхуш хиллера, хьан мохь суна ца хезира, хьо суна ган а ца гира, кхана тӀаьхьа буьйса дӀаяьлча, Ӏуьйранна цхьамма схьа чу валор бен. Сан лерг иккхина дара татол санна чуьра цӀий а оьхуш. Суна гуш хӀумма а дацара, сан бӀаьрса дайнера. Хьан да цара говран тӀе бертал а воьхкуш, кӀошта охьаваьхьира. ХӀокху юьртахь уьш чекхболуш, дуьхьало ян я топ кхосса цхьа а дийна дех ца даьхьаш. Со кхоалгӀачу дийнахь лецира, меттара хьалагӀаттош. Хьан да воьдучу дийнахь валош хилла къедар санна, говран нуьйран хӀоанах муьшта ши куьг тӀехь а дихкина, кӀошта охьаюьгуш. Кхаа баттахь НКВД-н лерами чохь яьллира со, гуш синтӀадам а боцуш, дийнахь цкъа, сарахь хи къурд байтар бен. Меггарг ялтан буьртиг а ца луш. Хьасран Джебар пхьар мотт лебора соьга, оьхьаза дешнашца. Боьха мел дерг дуьйцуш, бандиташ кхаьбна ахь, ша хьо кху чохь яхкор ю бохуш. Сахьт, ахь сахьт масаза долу, наб ца яйта, тайп-тайпанчу боьрша наха барт а хоттуш. Кхо бутт баьлча са хуьлуш, Ӏаьржа йоллушехьа, кевлла араластийра, кӀоштахь гучуялар дихкина. Со юьрта кхаьчча, цӀа дагийна гира суна сайн. Хьо юьртахь вацара, хьо сан ненашича Зайта Бексултас ша волчу дӀавигна хиллера ТӀеричу. КӀантана халла дуьхьал хуьтту цхьа говраш, герзан тата, нана меттахь Ӏиллина а. Юха да а шен гӀенах санна цхьа геннара дуьхьал хӀуьтту, дена доьхна чурт ду бохуш кешнашна арахь боьхна лаьтта тӀулгах. КӀентан 10 шо душ, 1939-чу шарахь Хасран Джебар лаьцна олий хабар даьржа, 15 шо хан тоьхна бохуш. Нана южу, кӀентан нана. И хабар шена хезча, нана тийжа, барзах ухуш, АллахӀе дуӀанца кхойкхуш: «Хенан яхо лолахь цунна, я АллахӀ! Кху кӀентан кхаж балийталахь цунна Ӏожаллина, кхунна виталахь. Цуьнан Ӏожалла кхуьнга лолахь, сан кӀанте лолахь. Цу гӀелонца, я АллахӀ, хьайн дуьхьал ма йигалахь. Бекхаман ирс лолахь», – бохуш. Дерриг а дуьсу, дерриг а дов, нах махках боху тӀаккха. Дийца ала бахьана доцуш, цхьана къоман хьашт, кхарна хӀун ду ца хууш, 44-чу шеран чиллан беттан 23-чу Ӏуьйранна. ХӀума ду ала стаг а вац, я хатта, дийца а. Дуьне духу цу дийнахь, мел вийнарг чӀираза вовш, мел велларг пана хуьлуш, хиш лекъаш, баьрчаш хаьрчаш, Ӏаьнан чиллехь мох цӀийш, бацалахь Ӏаьржа лаьхьан санна, Ӏаьржа цӀерпошта, кӀайчу лайлахула мохь баьтташ кӀур туьйсуш, декъе чуьра ара Ӏеттош. Цу ехачу Ӏаьнан буьйсанашца тӀекӀел таса даа мала доцуш, декъачу анийн хийрошкахула мохо чу дарц детташ, 21 де цу новкъахула жоьжахати боьдуш новкъа. Нах мацалла, хӀоралла ле, мози санна, белла карош, мезаш бууш, я хиъна чохь са даьлла гуш, чохь а, арахь а, хьоьханахь а, дӀакхиссина нехаш санна, Ӏохкуш жӀаьлеш бууш, къийгаш, каш ор даккха орца а доцуш. Къам ах герга делла дӀадовла, мацалла леш, дарцо бойуш, некъашкахь белла карош, биснарш халла дийна буьсу, колхозан кхаш тӀера кийла кӀалахьинчеран 35 шеран хенаш а етташ, набахтишка чу кхуьйсуш, Сталин велчий бен юьртара кхечу юьрта ваха янне а бакъо йоцуш. И бакъо яьллачу дийнахь, и приказ арадаьлча, нана тӀейоьрзу шен кӀантана: «Зуда ялае, хьан йиш яц, хан яц хьан, хьо ден чӀир лаха езаш ву, цхьа са дита хьайн сил тӀехь, кӀентан цӀарах цхьа маза», – бохуш. Юха шо даьлча зуда ялийна шолгӀачу шеран кхо бутт буш, ненан кӀантана кӀант во. Ден-нанас кӀентан кӀантана ЦӀокъа Болат олий цӀе туьллу. Шен кӀант чуьра ара ваккха нанас дуьне талла, стигала вала, мостагӀчун корта боцуш шен дуьхьал ма вола олий. КӀант ярташ, гӀаланаш, истанцеш, мехкаш толлу, Баскунчак, Аральск толлуш, Саранскера Караганда кхочуш, кӀоштаца лоьхуш, ярташкахула, некъаш соьцуш, юх-юха хьоьжуш. КӀант цӀа воьрзу, тӀехь беркъа, меца ша лелачу мехкашкара мачех летта ченаш бен дош а я жоп а ца дахьаш. КӀентан нана гӀийла гӀелло, нана къанло, букар йоьду. Ненан багара аз долу, ша шеца юьсу, шен гӀелонца. КӀентан кӀант ца хьосту нанас. Нана къарло, мотт сецча санна. Цхьана дийнахь чӀир екъа вахана кӀант веса вирзина Ӏай-бӀаьсте хийцалуш, йоккхачу стагана шен воӀ го, гола тӀе хаийна, ловзош шен жима кӀант а волуш, са къарделла воьлуш Ӏаш. «Кеста вола хьо, хьо вола кеста», – долу ненан багара, аз а доцуш, шакарца шок. Хьан дена хьо а везара хьуна иштта дукха, ша векъа воӀ а воцуш, наха вийначу хьан дена хьо хӀумма а езара хьуна. Тахана хьуна хьайн кӀант санна олуш. КӀентан дегӀах сийна цӀе хьаьрча, бӀаьрсаьрло Ӏаржлуш. КӀант тӀап а доцуш вов. Вахана ваьлла лар а ца хууш, я хабар дош а ца кхочуш. Юха иштта гӀаланаш и кӀошташ, ярташ, рудник, юха балхаш, тӀаккха Бекбак-Дала, цигахула дӀа Нуринский, кхин дукха а Массане а, Темиртау, Алмата, Киевка, Уральск. ТӀаьххье а цхьана кӀошта кхаьчча, цигара ярташ толлуш нохчий беха 22 юьрта. ТӀаккха кхин а лар а ца гуш, Аскаровка кӀошт вирзина. Базархула волавелла лелаша цхьа миска го, сагӀа доьхург. Иза хьийзош дӀасауьду казахийн бераш а. СагӀа доьхург берг гӀийла хуьлу. Юьхь тӀехула хьал маж а яьлла, ши бӀаьрг гуш а боцуш, томкано ерриг батт а маж йина, эцча тишачу бергалшца кертах дӀа букъ а тоьхна, лаьттахь хиъна Ӏаш, когаш гена дӀа а хецна. Хьалхахь мича басахь бу а ца хууш, тиша куй Ӏуьллу. Бераш цхьацца кхардаме дешнаш олура цунна. Генара кхойкхуш, дуьйлуш, хӀуманаш кхуьйсуш. Вукхо шен куй ларбо куьйга схьа а лаьцна, цу берашка бада ца байта. Тов ю кхехкаш, механа Ӏа а яц, ченаш гӀуьтту кога кӀелхьара. Берах цхьамма кхоьссина тӀулг юха тӀекхета сагӀа доьхучунна. ХӀара тӀевоьду цунна улло, бераш дӀа а къахкош. Охьалахло чӀинчуьра. Хьожан са ца даккхало, шарахь я эха шарахь хи кхеташ деха, экханах санна, шен хьожа йогӀуш. ХӀара цунна ган а ца го, ши бӀаьрг тӀе биллина бу, цхьа бур-бур а ду хезаш. «Нохчо ву хьо?» — хотту кхо. Вукхун корта меттах хьов, бӀаьрнегӀарш халла даьллуш. «Ву? Хьо мила ву?» «Со лаха». «ИсмаӀалан кӀант ма вац хьо?» «Сан дешича кӀант». Велха волу уф деш. ЧӀенга некъа тӀе а юьсуш. «Вац, — олу кхо. — Хьуна вевзар вац со, цхьа гергара стаг лохуш». «Гергара стаг а? Сан ма дукха бара гергара нах. Ма дукха бара. ХӀинца цхьа а ма вац. Хьо мичара, лакхахьара я охьанехьара?» «Лакхахьара ву хьо, — олу кхо. — Хьенан ву, муьлха тайпана ву?» «Хьуна вевзар вац со, — олу кӀант, — тхайн ненан шича лоьхуш». «ЦӀе! Хьайн ненан цӀе! Ненан цӀе Тайбат ма яц, я Селимат, Залпа а? Уьш мичахь бу хиъча, цара вуьтур вацара со, Ӏалаш ца веш». «Яц, — олу кӀант. — Хьуна вевзар яц сан нана. Ненан шича цӀе ма юьйцур ю ас, цӀахь долуш лаьцна вайна волчу». «Муха лаьцна? Муха лаьцна? Вайна? Маца лаьцна?» «ЦӀахь долуш лаьцна ву. Воккха хьаькам а хилла, дукха нах кӀелхьарбаьхна, нехан гӀуллакх дина. Хасран Джебар олуш, наха чӀогӀа лоруш стаг». «Муха со лоьхуш? Со ма ву Джебар, Хасран воӀ. Дала валийкх хьо. Суна ма хаьара, мохь болчу сагӀа доьхурге цхьаъ веар вуйла, кхочур вуйла. Хьан нана йийцал, даг ца йогӀу». «Сан ненан цӀе Хазаш ю. ДагайогӀий хьуна Хазаш?» — хотту кӀанта. «Мила Хазаш? И цӀе суна хьо мичара, хьенан?» «Со Дунди Асхьабе ву, ахь вийначу Асхьаб кӀант». Тийналла южуш, экха санна къор къарлуш. СагӀа доьхург дӀатоь, бенахь дижина хьоза санна, хеб-хебаш жимлуш, вовшаш ца доьӀа а ца хаалуш. КӀант кхин вист ца хуьлу. Эххар а цхьа гӀуьйраш хеза, тийжам, сагӀа доьхург велха волало, къурдаш деш, къаьхь-къаьхьанехь йовхарш а юуш. Эга а веш, кӀантана цхьа гом-го, буйнал хӀума, адаман хьесап. Шух уьдуш 13 шо дайта шарахь лагершкахула тиф кхетта, доьзал а баьлла. Сайн бехк, со Ӏедалан белхало, сайн кӀеллаг омра кхочуш ца дича, кӀант цкъа а вист ца хуьлу. КӀантана кхин сурт го. Шен да вийна ирча сурт, я нанас дийцина хилла, юха хӀара стаг, НКВД коьрта хьаькам. Ша нанас чегӀош кхуьнга хьажа эхийтар а, кхуьнан говра а, кура сетташ тӀам тохарца хьоза санна кхосс-кхоссалуш, ламаш тӀехула хьалавуьйлуш, хен тӀехь тапча ловш, неӀарехь къайлавийлина хилла хӀара хьаькам НКВД-н. Вехьа со, со кхин дисна хӀума а дац, Ӏедало бохург сан бехк бацара, хала зама. СагӀа доьхург дӀатоь, Кхин хьала ца хьош. Юха а иштта тийналла хӀутту. Тийналло хан Ӏуьйшу, хан яхло. Ма вехьа со, со хӀинца мила, хӀун де кхета хьуна? Вехьа со тӀаккха. Валахь вий, сиха вехьа, хӀара бала кхин ца хьоьгуьйтуш. КӀант хьалагӀотта, вист ца хуьлуш. СагӀа доьрг тохало, тӀаьххьара санна шена дахарехь цхьана кхераман чӀагӀлуш. Я АллахӀ, хьовса кӀентан ойла. Я АллахӀ, ахь кхунна бинчу бекхам мел боккха бекхам бац-кх сан кхунна бан. Хастам бу-кх хьуна. Я АллахӀ, хастам бу-кх хьан кхелана а. КӀант юхаверза, дӀа а волуш. КӀант дӀавоьду. КӀант юха а ца хьожу кхин. СагӀа доьхьарге мохь болу, нанна доьлхучу бере санна, гӀуьрашка хьожуш узаршка, кӀант вовшах лаьтта гена волуш, сагӀа доьхург тӀаьхьа кхойкху: «Ма гӀолахь, ма гӀо! Ма гӀолахь, ма гӀо», – бохуш. «Ве ша», – бохуш. «Ма вича ша, хьайн Делан дуьхьа, элчан дуьхьа, жӀаьла санна вала ма вича ша. Са даккха шен, ве ша, урс хьакха шена, хьакхийна санна», дӀавоьдург юха а ца верза. Цунна хӀумма а ца хеза. СагӀа доьхург тӀаьхьа уьду. Я тӀаьхьа тӀе яккха, кхис-кхислуш, вуш, гӀоттуш. «Ма гӀолахь, ма вита со, дийна ма вита, ве со», – кхойкхуш. Стаг дӀавоьду, генахь туьллуш гӀаларца санна, жим-жимлуш. «Да, хьакхи цхьа, ас жӀаьла санна вийна волу, ас говра тӀехь бертал цӀийх Ӏенаш ваьхьна волу да хьакха юуш воллийла хьан. Кхин къонах де чӀир екъа воцу хьан да хьакхийца». СагӀа доьхург тӀаьхьа текха, тӀаьхьа уьду, шен ма-хуьллу, астагӀа лелхаш, вуш, стаг гуш а я хезаш а вац. Ца хилча санна. Вов кӀант, гӀаннабар хилча санна, сагӀа доьхург лаьттахь керча, ченалшлахь хьовса санна, узарш деш, воьлхуш, АллахӀе дехарца кхойкхуш, ма вахийта иза дӀа бохуш, ма вахийта юхаваьлла ве. Генахь гуш ана йист хуьлу, чубуза хаьдда цӀийбелла малх а, ши-кхо тӀома олхазар а го, юьрта тӀехула лахделла дуьйцуш.